Siema! Dzisiaj zagramy sobie w Contrę, czyli najbardziej kultową grę na Nintendo Entertainment System, a w Polsce najbardziej kultową grę na Pegasusa. Contra tak naprawdę jest jedną chyba z najlepszych gier w historii. Genialna muzyka, genialny gameplay, świetna konstrukcja leveli, dużo broni. No po prostu jest to ideał strzelanki. A jeśli mamy jeszcze dodatkowo kolegę do pogrania na 2 graczy, no to już wtedy jest naprawdę wspaniała zabawa. Chyba nie ma sensu opisywać gry, bo każdy ją zna, więc tutaj będziemy się tylko odwoływać do sentymentu, jaki każdy zapewne ma do tej gry. No więc zapewne wszyscy pamiętają składankę z Pegasusa 168.1, na których była właśnie Contra, w której dało się ustawić 99 żyć. I to był naprawdę najlepszy chyba kartridż na Pegasusa. Bo Contra, jak wiadomo, była grą trudną i na 3 życiach to mało kto ją potrafił przejść. No ja teraz będę próbował, ale zobaczymy, jak daleko uda mi się dojść. Na pewno nie przejdę całej. No bo gra była dość trudna. No jak kiedyś się grało w to całymi dniami, to się było wytrenowanym i się grało dobrze, bo już się znało wszystko na pamięć. W tej chwili to już gram trochę na pamięć, a trochę na wyczucie, bo już dawno się w to nie bawiłem niestety. No. Więc każdy tą grę zna. Tak w ogóle to nie wiem, jak będzie mnie słychać, bo nagrywam nowym mikrofonem i tutaj mam trochę problemy, bo no mam taką specyficzną kartę dźwiękową, w zasadzie zintegrowaną z płytą MSI. I ta karta, znaczy to jest tak, na Windows 7 za cholerę nie mogę znaleźć sterowników do tej karty, które by mi tutaj pozwalały na dobre nagrywanie dźwięku. Na XP-ku to normalnie miałem w opcjach nagrywania mikrofon boost i podbijałem sobie głośność i wszystko było dobrze. Teraz natomiast nie ma w ogóle opcji mikrofon boost, przez co mój mikrofon nagrywa strasznie cicho i jest to bardzo wkurzające. I już próbowałem chyba z 50 różnych sterowników instalować, zmieniać, to w ogóle większość mi nie wykrywała mojej karty, mojego mikrofonu znaczy. Nie instalowało się w ogóle urządzenia do nagrywania. Na niektórych sterownikach się instalują, no ale właśnie nagrywają cholernie cicho, więc tu będzie mój głos może być trochę zniekształcony, więc no ale wracamy do gry. Level 2, takie niby TPP, widok za pleców, już inna, ale także bardzo fajna ścieżka dźwiękowa, także tutaj kolejny boss, kolejna jakaś śmiercionośna machina. Pierwsze 2 levele to są oczywiście w miarę proste. Chociaż muszę jeszcze, wspominając o tym 168.1, pamiętam, znałem takie osoby, które na 99 życiach nie potrafiły przejść tej gry, co dla mnie to już jest trochę żałosne. No ale... Bo jak tu jest bodajże 7 leveli, 99 żyć, no to trzeba ginąć no kilkanaście razy w każdym levelu, więc to trzeba być naprawdę utalentowanym, żeby tak kiepsko grać. Ja na razie jeszcze szczęśliwie sobie żyję i zobaczymy, jak daleko mi się uda dojść. Myślę, że świetna muzyka też robi tutaj swoje.
gdyby to było jakieś pitu, nie wiadomo co, to myślę, że wpłynęłoby to niekorzystnie na właśnie fan płynący z tej gry. Pamiętam w tym levelu, w którym właśnie jestem, jak się grało tutaj z kolegą na dwóch i jeden na przykład się śpieszył na górę, a drugi nie nadążał, no to ten ekran przesuwając się zabijał tego, który był niżej i się wtedy straszne spięcia to wywoływało, bo potem było jak ty grasz, weź poczekaj i takie tam. Więc to było naprawdę coś. I to jest ciekawe, bo jeśli się potrafi, to można przejść kontrę w jakieś 20 minut. To jest właśnie fajne, bo kiedyś jak się w to grało właśnie na 99 żyć, więc za każdym razem się to przechodziło, nie było innej opcji. No, zabili mnie. Nie było innej opcji, więc no po prostu jak się siedziało po kilka godzin dziennie z kolegami, to się przechodziło automatycznie tą grę z 10 razy dziennie i jakoś nikomu się to nie nudziło. W przeciwieństwie do dzisiejszych gier, które się przejdzie raz i już w zasadzie się nie chce do nich wracać. Bo po pierwsze są za długie, cholera. Po pierwsze są za długie, po drugie no już to mają słabsze i lepsze momenty. Tutaj w zasadzie wszystko jest fajne. Nie ma tu jakichś tam gorszych momentów. No i gra jest krótka, więc nie trzeba się nastawiać na jej przechodzenie tak jak w dzisiejszych grach. Chociaż oczywiście dzisiejsze gry, gdyby były tak krótkie, no to nikt by ich nie kupował, bo to by było bez sensu. Wydać 200 zł na grę, którą można przejść 20 minut. No ale dzisiejsze gry są na ogół łatwiejsze, więc siłą rzeczy i tak przechodzi się szybciej niż te stare gry. No bo tam to trzeba było jednak masterować. No nikt na pewno kontry nie przeszedł za pierwszym razem. Może nawet i za 10, no bo to trzeba się jednak nauczyć tej gry. Rozstawienia przeciwników, albo po prostu taktykę sobie wyrobić, lub mieć fuks. Nie ma tak, że włączasz grę i po prostu przechodzisz. Nie, tu trzeba jakiegoś skilla jednak mieć. Level 4 jest takim jakby no, w takich samych klimatach jak drugi. Trochę gorszy moim zdaniem i no i ma wkurzającego bossa. Tu już mi zostały tylko 2 życia, więc mam nadzieję, no i mam gównianą broń, więc mam nadzieję, że uda mi się w ogóle pokonać tego bossa. Jeśli dojdę do niego w ogóle. Sporo się dzieje na ekranie. Teraz mam pytanie do widzów. Jeśli ktoś w ogóle jeszcze to ogląda. Czy jest wśród moich szanownych widzów ktoś, kto nie grał nigdy w kontrę? Pytam z czystej ciekawości, bo wydaje mi się, że po prostu nie grać w kontrę w tym kraju to tak jakby, no nie wiem, jakby nie znać hymnu narodowego. To jest po prostu, no to jest wpisane w naszą kulturę. Bo skoro każdy dzieciak miał Pegasusa, no to nie wierzę w to, że ktoś miał Pegasusa i nie grał w kontrę. To mi się po prostu nie mieści w głowie. Jako że była to najlepsza gra na Pegasusa, to po prostu każdy musiał w nią zagrać, zwłaszcza że występowała ona często na składankach. No bo w zasadzie tak na pojedynczych kartridżach to nie pamiętam, żebym widział kontrę. Widziałem tam kontrę Force i chyba Super kontrę, ale tej pierwszej kontry to na pojedynczych kartridżach chyba nigdy nie spotkałem, także to są składanki, a składanki to chyba każdy miał, bo u ruskich można było tego badziewia kupić na pęczki. Ciekawostką jest też fakt, że kontra, bo ogólnie na Pegasusie to gry były troszkę wolniejsze niż na NES-ie, bo to tam miało znaczenie takie, że
Pegasus to był chyba w NTSC i po prostu gry na naszych tutaj polskich telewizorach się troszkę wolniej odtwarzały, a Contra oryginalnie na NES-ie jest odrobinkę szybsza. No to może być teraz ciężko. Tego bossa nie lubię. Jakbym miał eskę, czyli ten taki rozpryskujący się karabin, to bym sobie tutaj lightowo z nim pogrywał, a teraz to już będzie gorzej. O, nie miałem szans. Ostatnie życie. Zobaczymy, czym się uda. No bo ogólnie gdzieś już od 2 leveli gram z gównianą bronią, więc mam tutaj mniejsze szanse. Wspomnę też przy okazji o Contrze 4 z DS-a, która jest bardzo fajna i ma odświeżoną muzykę. To stare kawałki trochę w naszej wersji. Levele dość zbliżone stylistycznie do tego, co tutaj znamy z tych starych kontr. No i oczywiście też chory poziom trudności. Znacznie trudniejsza jest od tej pierwszej kontry. No ale jest bardzo ciekawa i też jest poziom, tam jest normal, hard i very hard, albo easy hard i normal i hard, więc jak się tam ustawi hard, to jest inna muzyka niż na easy, lepsza, taka fajniejsza i właśnie można mieć tylko podstawową broń, nie ma żadnych power-upów, więc tam to jest dopiero hardcore. I teraz zaczynamy level bodajże śnieżny, którego już na pewno nie przejdę, bo mam tylko jedno życie. Tutaj pamiętam, że mnie wkurzały zawsze te granaty, o właśnie. Piżdżą mi tutaj. O. No i koniec, i pogramy. It's a long road